Tshama ndhawu yin'we. Yesu a tela ku hi tshunxa na le ka yona mikhuva yeleyo. Hi tshunxiwa na le ka mikhuva yeleyo. All right. Hi lexin'wana xikombiso. A ni hi fanele hi nyika practical example. Swikombiso leswi nge le rivaleni. Leswi hanyaka. Hi ta kota ku tivisa vayingiseri ku mi kota ku swi twisisa ku Yesu a ta hi xikongomelo xa ku pfuna mina na n'wina. A nga teli mahala. Okay. Ma swi tiva na n'wina dokodela. Mi kuri mi ku mi tiva swona ku andlwini ya muvabyi a ku nghena ngheni munhu loyi a nga teka kumbe ku tekiwa. Na tshemba ku va ni twini vayingiseri la. Hi loyi munhu u na nuna kumbe nsati. Laha ndlwini liya ku le ku na muvabyi lahaya. Va ku a nga ngheni a nga ta nyanyisela muvabyi ku endla yini? Ku vava. Muvabyi a nga ta nyanya ku endla yini? Ku hisa miri. Hi mhaka ya ku loyi u na nsati kumbe u tekiwile u na nuna. All right. Naswona swi tani loko ku beburiwe xin'wanani lexitsongo. Va ku a mi nghena ngheni n'wina ma ha ku tekanaku lahaya. Mahisa. Ha n'wina mi swi veki kahle n'wina. Ha i tlhela mi yingeta futhi mi yi veki kahle. Hi ku mahisa mi ta hisela n'wana. Mo viriviriviri se mi ta hisela n'wana. Se xivutiso aka vayingiseri va Mala FM na vanhu hinkwavo i ku madokodela lawa ma tirhaka ku tshungula na tinese va tirhaka hi ku tshungula vavabyi masiku hinkwawo vona va le ku va hiseni vavabyi lavaya na hi ku vavabyi lava va lava critical va lava nge le ku vabyeni swinene va fikela mavokweni ya madokodela lawa ma nga teka lawa ma nga na mindyangu. Vana va beburiwa va fikela mavokweni ya tinese leti ti nga na mindyangu. Masiku hinkwawo vana va le ku beburiweni. Mavoko lama amukelaka n'wana i mavoko ma nese leyi nga na nuna. I mavoko ya nese leyi nga teka, a ni ti kona tinese ta xinuna. Se na madokodela ma le ku tshunguleni. Se loko ku ri ku swi ya hi sweswo, swi vula ku vanhu lava hi vona va nga hetetela vanhu vo tala musi. A ni va tirha hi swigulani. Na vana loko va beburiwa va fikela mavokweni ya vona. Se yona leyi hi ri yini hi yona? Se na yona leyi yi wela ka mikhuva leyi vanhu va nga kula va khomi yona. Se Yesu loko a ta a tela ku hi kutsula na le ka yona mikhuva leyi. Ka mikhuva leyiwani hi huma ka mikhuva leyi. Hi mhaka ya ku swi vula ku a hi ta ku madokodela na tinese a ku vi vanhu lava nga tekangiki na ku tekiwa. Hi ku loko a teka wa hisa ene u tirhela kona laha ya tirhweni phe masiku hinkwawo. I ntirho wa yena wa masiku hinkwawo. Se ndyangu wa yena wu fanele wu fana. Se leyi hi yin'wana ya mikhuva leyi Yesu a nga hi kutsula eka yona. Amen. Ma yi vona? Se hi kutsuriwa yini na? Hi moya wa Xikwembu. Amen. Vanhu a hi pfumeleleni moya wa Xikwembu wu hi fambisa. Hi nga fambisiwi hi ku navela ka ntumbuluko wa hina wa nyama. Rito ra Xikwembu laha hi nga hlaya kona ri ri loko hi fambisiwa hi ntumbuluko wa nyama. Varhoma 8 verse number 11, 12 na 13. Yi ri hi ta fa. Kambe loko hi famba hi ku letela ka moya lowo kwetsima lowu nga pfuxa Yesu akufeni hi ta hanya. Ivi hi tlhela hi pfumelela moya lowu ku hi huma endzeni ka mikhuva leyi a hi ri ndzeni ka yona hi ta hala aka Kreste. Dokodela ra mina, nsati loyi ni nga n'wi teka a ri wa ka Tlhamu xivongo. Loko ni n'wi teka hi sayina xivongo xa yena xi cinca. Se wa ka Maxava sweswi. Wa ka Maxava. Se ma swi vona why a va wa ka Maxava? Se u nghenini emutini wun'wana laha nga tekiwa kona. Se xivongo se xa cinca. Se na hina loko hi huma ka mfumo wa munyama swivongo swa hina swa cinca hi va va ka Kreste. Se hi fanele hi hanya ku fana na Kreste. Hi famba ku fana na Kreste. Mavulavulelo ma hina ma fana na Makreste. Dyondziselo ra hina ri fana na ra Kreste. Rirhandzu leri hi nga na rona a ri fana na ra Kreste. Ve ri yini aka Petro? U fana na yena wena. Ene u vulavula ku fana na yena. Na mafambelo u fana na yena. Maendlelo u fana na yena. Why? I ku a kumeka a ri na Kreste. A ri mudyondzisiwa wa Yesu Kreste. Se moya lowu nga pfuxa Yesu ku feni wu tela ku hi humesa ne le ndzeni ka mikhuva liya na liya. Vanhu loko va loveriwile van'wana va tekiwa va yisiwa mikoveni va ya va xanisiwa va hluphiwa. Swi vava va ka hina. Se mikhuva yeleyo yi fiki makumu hi ku n'wina mi na Kreste. Mi tshunxiwile. Ku pfuka ka Yesu ku feni a hi tshunxiwa mavabyini, hi tshunxiwa vusiwanini, hi tshunxiwa ka ti-problem, hi tshunxiwa ka mikhuva leyi a yi hi khomeletini, hi tshunxiwa ka mimoya ya vuloyi leyi hi karhataka na vusiku, hi tshunxiwa ka swilo hinkwaswo leswi a swi hi tshikelela, leswi a swi hi tshikelela, leswi a swi hi tshikelela, hi tshunxiwile. Na tlhela ni ngetela kambe dokodela, munhu u loveriwile ve ri tshama ndlwini lembe hinkwaro, ene wa tirha, a nge heleriwi hi ntirho na loko a heta lembe a nga hi u ta heleriwa hi ntirho. Se a hi languseni na yona yeleyo, na uniform a nga hambali, na uniform a nga hambali leya ya le uniform ya le masirheni, u nyikiwe mi bi kahle, u nyikiwe uniform ya le masirheni, ya le masirheni, se u fane a yi mbala 2 years hinkwayo. Se liya ya le tirhweni u ta yi mbala hi nkarhi muni? Ma yi vona ku tshikelelana. Se ku pfuka ka Yesu ku feni swi hi nyika access. Amen. Hina hi feriwe khale hi Yesu xihambanweni. Hallelujah. Hi nghena na lomu a va ku a ku ngheniwi. Amen. Hi fika na lomu a va ku a ku fikiwi. Amen. Hi endla na leswi a va ku a swi endliwi. Hallelujah. Hi khongelela na lava a va ku a va khongeleriwi. Hallelujah. Dokodela ra mina. Amen. Swi endlekini siku rin'wanyani, mativa ku ri na muvabyi loyi a nge le ku vabyeni swinene. Xiyimo a xi nga ri kahle. Loko a ri ku vabyeni, hi ya n'wi khongelela. Khongela hi vito ra Yesu, hikuva hi dyondzisiwile ku xikhongelo lexi endliwaka hi ku pfumela xi hanyisa muvabyi naswona xa tirha swinene. Mara twanana, kasi van'wani va hi vonile loko hi nghena laha hi ya ku khongeleni, va ku vana lavaya va khongelela munhu wo vabya ngopfu, va ta khuma. Ma yi vona mhaka ya ku fana na yeleyo, vana lava va ta khuma. Se va yingiseri, a ni khumangi hi mhaka ya ku ni na vito ra Yesu leri nga vito a henhla ka mavito. Hi na vito ra Yesu leri nga vito a henhla ka mavito, ene vito leri hi rona ri hi pfunaka ku ya emahlweni. Ya mhaka leyi i twele ku twela swinene, muapostolo wa mina i twela swinene. Hi na vito. Se twanani, hi khongelela muvabyi loyi a nge le ku vabyeni swinene. Se va ku ha vana lava ta khuma, waye va khongele na yoloye wo vabya ngopfu. Madokodela ma nga khumi ku va tshungulaka na vanhu lavo vabya ngopfu ke, waye vona va nga khumi. Se ma swi vona, se Yesu, ku pfuka ka Yesu Kreste a ku feni a ku tela ku hi humesa ne le ka mikhuva yeleyo, ne le ka mikhuva leyi yeliya vo ngo ku khumakhuma leswiya. Hina hi vito ra matimba ra Yesu. Amen. Hi hlantswiwile hi ngati ya Yesu. Hallelujah. Hi hanya endzeni ka ngati ya Yesu. Hallelujah. Hi pfuniwa hi ngati ya Yesu. Hallelujah. Hi kotisiwa hi yena. Amen. Xin'wana xa mina loko xa ha ri xitsongo, dokodela ra mina, hi hlangana na mukhegulu van'wani va hi xeweta. Se a ni ku ni va xiyaxiya, ni vo va jika na xihlangi xa mina va xi langusa laha nhan'wini laha ndzhaku la. Ni vo va dzungudza nhloko. Va vulavulela ku xi na rigoni. Ene ra dlaya rigoni. Swi ku yini. Ni ku xem, a va swi tivi ku hina hi na Kreste hina. N'wana u kurini, sweswi u tirhela 13 years. A nga vekeliwangi xirhezani, a nga tlhavatlhaviwangi nchumu, a nga tsematsemiwangi. Vana va mina hinkwawo a va tsematsemiwangi. Hi bebula hi khongelela, ana hi byi khongelela byi nge se beburiwa no beburiwa. Loko se byi beburiwa byi va byi katekisiwe khale. Se ku hava ku u na rigoni, u na yini. No, swa Sathana leswiya swi fambela kule hi vito ra matimba ra Yesu Kreste. N'wana a kula, a kulela evukoneni bya Xikwembu na le rirhandzwini ra Xikwembu. Hi teka n'wana hi katekisa. Ni vulavula hi Vukreste sweswi mina, a ni vulavuli hi vanhu lava nga tiviki Xikwembu. Lava believaku ka sweswi a va swi believaku a va swi endli, mara mina ni vulavula hi sayiti ra hina vana va Xikwembu, Vakreste. Loko hi za hi teka Kreste, hi tshembela aka yena, vana va hina va pfuniwa hi yena. Hina hi thusiwa hi vito ra Yesu. Rito ra Xikwembu hi rona ri hi thusaku, ku mi ta kota ku hatla mi swi twisisa. Na loko ku ri na kosi, dokodela ra mina, a ku haxahaxiwi nchumu hi va ku koxuviwa ku basisiwa muti. Yesu Kreste u ri eka eritweni ra yena, swi tiveni ku rito leriya ni nga mi dyondzisa rona, mi basisiwe khale hi rito leri ni nga mi byela rona. Hi ndlela yin'wanyana mi xuviwile khale hi rito leri ni mi byeleke rona. Se a ka ha ri na ku tsalatsariwa hi swirhezani mi tsematsemiwa nyama hi mhaka ya ku ku na kosi kan'we mi totatotiwa swilo, mi dyisiwa na swivuswani swa tima, mi endliwa leswiya migilogilo leyi hinkwayo leyi endliwaka. Swa chavisa leswi endliwaka loko ku ri na mikosi emindyangwini. Ku pfuka ka Yesu a ku feni a ku hi tshunxa ne le ka swona. Loko munhu a hundzini emisaveni i bridge ra ku a ya ematilweni, a ya langusana na leswi a nga swi tirhela loko a ha ri haleno misaveni. A ni heaven and hell is a final destination. Hi byo vuyo byo hetelela phele bya. Loko munhu a za a fika tilweni a nga ha hundzeli kun'wana, na loko munhu a za a nghene tiheleni a nga ha hundzeli kun'wana. I vuyo byo hetelela. Se munhu u ya avanyisiwa hi ku ya hi leswi a nga swi endla loko a ha ri emirini. Swin'wana swi nga ta hi dlayisa hi mikhuva leyo biha leyi hi nga laveki ku yi tshika, leyi hi nga laveki ku huma eka yona. Se hosi a yi hi pfuni yi hi katekisa vayingiseri va Mala FM. Hi swi tiva ku pfuka ka Yesu a ku feni a ku hi tisela leswinene, a ku hi tisela swa matimba, a ku hi tisela swilo swa xiyimo xa le henhla. Se a hi pfumeleni moya lowu wu hi kotisa lomu hi tsandzekaka kona. Hi tlhela hi pfumela wu hi cinca lomu hi lavaka ku cinciwa kona. Na maendlelo lawa ma khale a ma cinci, a ma cinci na wona. Ya moya ndlela muapostolo wa mina hi ta vuya hi ta yi twa ku vona vayingiseri ve ri yini, va yi twa ku yini nhlokomhaka leyiwani, kumbe swo swi va karataka hi tivi, kumbe swo swi va karataka hi hindza hikokwalaho hi kutaniwani. Haleluya.